Salam. Selamat hari Minggu mahita saluhutna. Hamu dengan sabar saun di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ada orang sutapuka permingguan manugoton. Perlu pinabotohan urutan-urutan nyaka permingguata. Ima taringat tu akan markor. Na parjolan non sebelum titing. Markor manon titokers lansia HKB Ciputat. Dungi vokal group NHKBP Yogyakarta. Dung sidung titing masuk makor gabungan HKBP Yogyakarta, kemudian Kor Ama Immanuel Yogyakarta. Songonima partordingna atong taparari maruhal pikirata lah memuji pasangapon guarnai marid de mahita martangna hohom mahita di bagasa rohatabi martangna hom meta. Amen. Tapuji ma Tuhata mari de sembuke de nomor onom aisada saat rodi tolu.
marhite-hite guarni bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Dihorhon hapersuhan nami nasatokin, jalan nang ido hasangapon nan sumurong, nalumobi hamulion nasen ngeling na tuhami, hami akkana sotumalihon akkana tarida, akkana tumalion akkana sotarida, ay namartikki do anggo akkana tarida, alaina sedeling na do akkana sotarida. Haleluya. Martang yang mahita, aleton dibata jala amanami, seurupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoso tuhami, jala asa unang magopo hupain hami, silolehonmu nadinggani, ujuro paspasum tuhami, ramoti hami, asa unang marposni roa hami tuarta nadihasianganon, lehon dihami haporsiaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akkana porsia diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyon hamuma patik nerebata, ima patik na parjolo sahatu patik paopaton. Patik parjolo, audo Jehova de batam ninna de batata, dang jadi maraku pahu bahenomu de batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jalan dang jadi sumanomu, manangahan na di banua gijang dohot na di bunua tongaon, rodi na di bagasan aik na di tor ni tano, Yanggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarnin debata, yanggo soture dalanna, ayona humna dosugut akka namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma babadiahon ari minggui, dinonomari maulahamu nasa sulanmu, alai anggo ari papitohoni, ari para dia ni Jehova di batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anamu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangibati hutam. Ay di nanomari do di toppa di bata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahen ido ubahen ni pasu-pasu di bata Jehova ari para dan nai, jala di parbadiai, ima patik ni bata atong tapangido magogo tutuan ni bata laho mangulahon patik nai. Ale tuan ni bata sai pargogoi mahami mangulahon nombar tu patik mi. Amin. Suka
Tatopoti marusata nagudangi di adopan ni bata martangeng mahita di bagasan rohat tabe. Ale ton debata amanami pergogo na suhatu dosan para si rohami dahami na dangolon narodo hami tujolom manopoti dosanami nagudangi di bagasan hajahata dohami tubu jalendang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manimbudusian akadalanmu macai godang do pangalason nami di patikmu ala ingot mahami ali Tuhan ala nidenggan di basam dohot asi ni roham. Saya unang paingot-ingot akadosa ni haposuan nami, dohot pangalason nami, sa ingot mahami, hobartu asin roham, dohot denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maruham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabegi mahata bagabagan dari bata taringot tuha sesani dosa. Roh mahamu tuahu asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itap nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse hasangapon maribata narikijang. Amin.
tabagi mahatan ribata turupuk epistel di Ariminggon iman nani enet sian Lukas bidu 20 sada mamuk kamay sana sada satro diopat Lukas 20 sada ayat sada satro diopat tajahama margati sori dungi mamereng ma ibana gabe di idama akan mora nama dabuhon silolehonna tubagasan poti parasian gabe di dok ibana ma situtudo hatakot tuhamu gumodang do nani dabuhon di nama balu na pogosan sian saluhut nai ima saatna martua doakan tumangion hatan ribata jala na upeopsa amin. Tahi tidakko mahaporsate songonah na tidakko nidong hatas haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mopalangi dotano aporsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai iman turubun nisi Maria nagabgabian sianton di porbadia andorang sabuan ida tuhata na tumaon na birnit di panguman ni silatus namati terpajal doi bana di hao benar silang na tua tu banutoru dung ditanom na mulak mangolu di are patoluhon nama naik surgo lahuntul tusiamo di bata Jehovah amanai pargogo nasuhatu dosani di simai bana pay mamulak sugut hutana on manghumi halak na mangolu dot namate aborsia ditondi porbadia jaladong sada huriana badia huria hatopan halak aristen akan abadia do dihaisani dosa do dihatai namandok mulak mangulus sugut daging halak nang mahate do diangoluan nasora suda amin.
Vokal Grup NHKBP Yogyakarta.
Hamuna dengan saposea di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Andorang sojinaha mendolangi tikting ni huriatta di hari Minggu sadarion atas kuarni perhalado HKBP Jakarta. Parjolo mau pasat hami hata horas-horas tuita saluhutna. Doho tua kadongan naondo perak marsaur di permingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami matabi di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Horas ma dihita saluhutna. Horas madutu. Udut tusi tabi gema ondolan tikting ni huriatta sadarion tarsurat di hata Indonesia jalabui tajaha di papan pengumuman ni huriatta. Warta yang pertama, nama arti dan topik Minggu 10 November 2024. Topik memberi dari kekurangan mangalehon nangpe hahurangan. Pelayan ibadah khotbah oleh Pendeta Ucok Fernando Hutasoit MTH, liturgis Sintua J Sigalingging, warta Sintua H Pasaribu. Yang berikut, pertanyaan wilayah minggu ini. Pada hari Selasa tanggal 12 November 2024 pukul 18.30 di rumah keluarga Sintua RR Malau Boru Sihaloho, wilayah utara. Yang berikut hari Selasa tanggal 12 November pukul 18 di rumah keluarga Sintua HSL Simamora Boru Sagala di wilayah selatan. Yang berikut pada hari Rabu tanggal 13 November pukul 19 di rumah DRD Sidauruk Boru Nenggolan di wilayah barat. Warta yang berikut, kunjungan gerejawi Tamuhuria pada hari ini Minggu 10 November 2024 pukul 6.30. Kita menerima kunjungan gerejawi dari Inna Hanna HKBP Pulau Asem, Jakarta Timur. Majelis dan jemaat mengucapkan terima kasih atas kunjungannya, Tuhan memberkati. Warta berikut kunjungan gerejawi Ina Perempuan HKBP Yogyakarta. Pada hari ini Minggu 10 November 2024 pukul 8.30, Ina Perempuan HKBP mengadakan kunjungan ke GKPI Yogyakarta didampingi oleh Pendeta Abner Panjaitan. Warta berikut ibadah persekutuan doa Okumene Hanna. Pada hari Senin 11 November 2024 pukul 16 akan dilaksanakan persekutuan doa Okumene Hanna bertempat di gereja HKBP Yogyakarta. Diundang semua anggota perempuan dan Hanna untuk menghadiri acara tersebut. Warta yang berikut, penyusunan LPJ kegiatan dan anggaran seksi 2024 serta usulan kegiatan anggaran seksi tahun 2025 sehubungan dengan rencana pelaksanaan rapat huria pada bulan Desember 2024 dimohon kepada semua ketua dewan dan BPH seksi-seksi untuk segera mengadakan rapat koordinasi untuk menyusun laporan evaluasi kegiatan dan anggaran tahun 2024. Juga segera menyusun usulan kegiatan dan anggaran seksi tahun 2025. Laporan evaluasi dan usulan tersebut dikirim ke Sekretariat Gereja paling lambat minggu pertama bulan November. Warta yang berikut, surat penggembalaan pemilu kepala daerah, surat penggembalaan penyambutan pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota akan dibacakan setelah warta jemaat. Daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan, Perhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 10 sampai dengan 16 November 2024. Firman Tuhan yang berulang tahun, Ulangan 5 ayat 33. Segenap jalan yang diperintahkan kepadamu oleh Tuhan Allahmu haruslah kamu jalani, supaya kamu hidup dan baik keadaanmu serta lanjut umurmu di negeri yang akan kamu duduki. Warta yang berikut, persembahan bunga altar, penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 10 November yaitu dari keluarga Penenggolan Ibu R. Borus Simanjuntak. Tuhan memberkati. Warta yang berikut, warta keuangan tanggal 2 sampai dengan 8 November, baik penerimaan maupun pengeluaran dapat kita simak sebagaimana tertulis di papan pengumuman. Warta tambahan,
Setelah ibadah, anak sekolah minggu akan mempersembahkan lagu pujian berupa kor untuk penggalangan dana Natal sekolah minggu. Kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya buat kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Surat Penggembalaan Eforus menyambut pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota 2024. Kepada yang terkasih, semua anggota jemaat HKBP dengan perantaraan Bapak, Ibu atau pendeta resort di tempat masing-masing. Kasih karunia dan damai sejahtera Allah kiranya menyertai saudara-saudara sekalian. Terpujilah Allah Bapa yang pengasih yang telah menyertai Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin memimpin bangsa dan negara kita periode 2019 sampai dengan 2024. Kita juga bersyukur kepadanya yang telah memberkati bangsa dan kita telah berhasil melaksanakan pemilihan umum 14 Februari 2024 yang lampau. Wakil-wakil rakyat di tingkat kabupaten, kota, provinsi, dan pusat telah dilantik dan bekerja. Kepala pemerintahan dan kepala negara kita juga telah dilantik di tanggal 20 Oktober 2024, yaitu Bapak Presiden Jenderal Purnawirawan H. Prabowo Subianto dan Bapak Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka. Pada tanggal 27 November 2024 akan datang, negara kita akan menyelenggarakan perhelatan besar, yaitu pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota serentak di seluruh Indonesia. Sebagai Eforus Huria Kristen Batak Protestan, dengan ini saya menyampaikan kepada seluruh jemaat HKBP sejumlah prinsip berikut untuk menjadi pegangan kita menyambut pemilihan umum kepala daerah 2024, yaitu marilah kita doakan pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota secara serentak agar berjalan dalam kejujuran, kebenaran, keamanan, ketertiban, rahasia dan bebas, jauh dari rasa takut. Sebagai anak Allah dan murid Kristus, marilah kita menjauhkan diri dari suap atau politik uang. Demikian pula politik pecah belah yang melukai diri kita sendiri, bangsa kita Indonesia. Marilah kita mendoakan teman kita, anggota jemaat HKBP yang ikut dalam kontestasi pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota serentak 2024 ini, supaya mereka sungguh-sungguh menjadi garam dan terang pembawa damai, saksi kebenaran, dan pelayanan masyarakat. Demikianlah surat pengembalaan ini kami sampaikan kepada seluruh anggota jemaat HKBP dalam rangka menyambut pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, wali kota dan wakil wali kota serentak 27 November 2024 yang akan datang. Kiranya Allah merahmati dan melindungi segenap bangsa dan negara kita demi kemuliaannya. Huria Kristen Batak Protestan, Eforus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Kor Gabungan HKBP Yogyakarta.
ini debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti akati-ati doho pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat datang mak di dongan ruas TikTokers lansia HKBP Ciputat. TikTokers sate. Laos adong do dison lansia HKBP Jogja. Atinang YouTubers mahamu. YouTubers lansia HKBP Jogja. Alau nggak mar TikTok, YouTuber mak. Ya, selamat datang mak kak ini namanya teh. Hamu kadongan tabuka mah turpuk jamita di parmingguan sadarion. Sadar raja-raja 10 pitu ayat pitu 110. Sadar raja-raja 10 pitu ayat pitu 110. Ujau kami mah di hata Batak. Songonon mak isina si Elia di Sarpat. Dugi marhira sataun lelengna marsikma sungai ala suada robeu dan ditanoi dungi Roma hatani Jahoba tu ibana songonon borhat maho lahu tu Sarpat na mardonokon Sidon maringan di simaho idama nunga hudokon sada poropuan na mabalu di simar muduho dungi borhat ma ibana lahu tu Sarpat jadi dung sahat ibana tu harbangan ni hutai idama adong ma di sada poropuan na mabalu na marsoba-soban dungi di jauh masih Elia mandok tu nasida wa alap diau aiki otik di bagasan tabu-tabuon asa minum au alai dung lahu nasida naing mangalap jauh muse ibana mandok tu nasida songonon wa buat diau satopik sagu-sagu di bagasan tanganmu alai nina poropuan ima songon sitong na mangulu Jahoba de Batam dangadong sagu-sagu diau nanggo sada daholan itak sapohul di bagasan hudon akup di miyak otik di bagasan guri-guri jala idama namar sobar-sobar duau asalao au paulihon itaki di au dot di anaki asamangan hami na dua dugi mate ma alai di nasi Elia ma tu nasida unak koma biar laho maho baen ma songon naridokmu alai pauli diau jumolo siani sada sagu-sagu namet-met jalaboan turuar diau dung pei asa pauli diho dohot di anakmu ai songono do hatani Jahoba debatan Israel ia itak na di bagasan hudon dang olo suda jalamiak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik pai majupang ari haroroni udan tongosoni Jahoba tu sisik ni tanoom dugi laho ma poropuani di bahen masongon adidok ni si Elia gabe mangan manasida nang ibana nang poropuani rodi isi ni jabuna ari-ari ia itak na di bagasan hudon dang olo suda jalamiak na di bagasan guri-guri dang olo marsik hobar tu hatani Jahoba naung pinabuana hian marhite sian si Elia akadongan sahuria si Elia di sona dilele Raja Ahab do ala pardihutana si Isabel naing membuat hosani si Elia ala Raja Ahab nunga manoba debatasi leban manang debata gana-ganaan manang patung alani pardihutana manang istrina si Isabeli dilele mai si Elia dungi Roma debata ditabuni hon debata masih Elia ima nakingan molotabere tutu digijang ni ayat bituon ditabuni hon mai bana di sungai Karit di sungai Karit disima diamat ton debata si Elia HP suadong panganonna
suadong si inumonna Roma to nani debata tu si Elia pos roham hukiripe pidong sigak diho mambahen si panganonmu asa marhite pidong sigaki ma manang burung gagak dikirim debata ma roti dohot juhut manang daging dungi aik si inumonna ima sian sungai karit ro suku-sukun dihatani pidong sigakon buasa madang burung raja wali buasa ma ikon pidong sigak asa marhadomu do trupukon hamu kadongan songon dia do panari hononi debata tu si Elia. Kenapa tidak burung raja wali tertulis di khotbah atau di teks di ayat 6? Kenapa harus burung gagak? Taboto do bolo burung raja wali ditakup misal dasada manuk boido ala cengkramana mace gogo. Ale molo burung gagak do geleng do cengkraman nai. Dungi satabi si makudap ni burung gagak pe geleng do. Jadi songon dia matutu cara ini debata laho mangalehon si panganon juhut tu si Elia. Molo dihata heber juhut bausar. Hata Ibranina bausar. Dia itu daging ya yang kemungkinan mengarah kepada daging yang sudah mengalami pembusukan. Manang boy madohonon bausari dagingi ima daging yang sudah busuk. Hamu kadongan kemungkinan besar si Elia mangan sian daging naung mengalami pembusukan. Ala ima naboy dipatupa burung sigaki. Karena kalau daging yang masih segar nggak bisa dia karena kecil paruhnya itu. Bagaimana dia mencabik daging yang masih segar sedangkan dia kecil. Jadi ada pemahaman daging yang sudah busuk itulah makanya dia gampang dicabik habang mapidong sigaki di pasat batu si Elia. Pastinya kita tidak tahu daging jenis apa ini. Yang pasti tabereng ma merdalad do dung roto nani debata tu si Elia disuruh ma Elia borhat sian sungai Karit laho tu Sidon lah sapa Jupang rap dohot sada ida nama balu di Sarpat. Hobar tu aka buku tafsiran jarak antara sungai Karit tu Sidon kurang lebih 150 sampai 160 kilometer. Sia dia tu dia mak, sen Jogja tu dia mak ka Amang, Kor Immanuel, Jogja tu dia mak 150 160 kilometer. Tadok majo sian Jogja tu Semarang. Bolo tabereng di Google Map, Jogja Semarang 146,8 kilometer. 2 jam 46 menit. Tadok matulu jom. Si Elia dangmar mobil, dangmar sepeda motor, dangmar kereta api, alai ikon mardala pat doibana, sian sungai Karit, sahatu Sidon, sian Jogja, sahatu Semarang. Rata-rata kemampuan seseorang untuk berjalan 1 jam itu 5 kilometer. Kalau dia 146 kilometer, kira-kira berapa jam? Kita katakanlah 24 jam kalau dia tanpa istirahat. Alai molo jolo menginap jo, manang jolo maradi jo, ya kita katakanlah 24 jam lebih sedikit. Pertanyaannya, dari mana kekuatan si Elia
bisa berjalan sepanjang 146 kilometer dari Jogja sampai Semarang. Boy hita nama mardalapat hita sen Jogja tu Semarang. Dang boy. Ngacanggih nggak dong jalan tol. Unang maju maralapat mar sepeda motor pe mar pikir hita. Dari mana kekuatan Elia boy mardalan sian sungai Kerit sahatu Sidon yang jaraknya diperkirakan 150 kilometer. Sian burung gagak nama ngalehon daging na busuk. Bedo tatakup hamakamang hamakenang. Ternyata persoalannya bukan apa yang Elia makan. Ternyata persoalannya bukan apa yang Elia terima. Tetapi yang paling penting ialah siapa yang memberi makan si Elia. Yang paling penting ialah siapa yang menyuapi si Elia. Persoalannya sekarang bukan ada apa yang ada pada kita, bukan. Persoalannya dan yang lebih penting siapa yang memberikan kepada kita. Di partiken parpudion hama kadongan godang do halak namarsak aka keluarga namar pikir buhado Tuhan song-songonon perkerejoaku. Saya sudah mengupayakan semaksimal mungkin untuk keluarga. Tetapi itu saja ternyata hasilnya. Tuhan, kadang saya bertanya, apa itu arti kelimpahan? Tuhan, kadang saya bertanya, kelimpahan yang bagaimana yang mau kau curahkan kepadaku? Pekerjaan saya hanya seperti ini Tuhan, HP pengeluaran ikon A, pengeluaran ikon B, pengeluaran ikon C, pak sekolah hondak dana kebutuhan sehari-hari, dohot arisan, dohot HP holan sada sumber do, HP pengeluaran godang, holan amata do naboy menghasilkan. Sudah kuhitung-hitung Tuhan, ternyata sulit bagaimana ini kebutuhan anak-anakku mau sekolah mau kuliah. Gak cukup untuk masa depan mereka. Hamu kadongan jami tahun madok tuhamu ruas nih HKBP Jogja, ruas partisipan, ruas tamu namar minggu di Arianon, turpukon madok, semua hitung-hitungan yang kita lakukan, matematika yang Anda lakukan, pasahat matu debata. Semua hitung-hitungan Anda serahkan semua sama Tuhan. Biarkan Tuhan yang bermatematika kepada kita. Biarkan Tuhan yang berhitung kepada kita. Hitungan yang minim sekalipun. Bukan soal apa yang ada pada saudara saat ini. Bukan. Otik pedi hoi inang. Otik pedi hoi amang. Sian penghasilanmu. Ale bereng ma. Hudok masalinai. Persoalannya bukan apa yang ada pada Anda sekarang. Persoalannya ialah siapa yang memberikan itu kepada kita. Amin. Kita yakini yang memberikan itu ialah Tuhan. Di hatalatin adong madok Providencia Dei. Providencia Dei, pemeliharaan Allah. Kalau Tuhan sudah bertindak, kalau Tuhan sudah memelihara kita, songon si Elia naking, tidak masuk akal, tidak masuk logika. Bagaimana burung gagak pidong sigaki mangalehon daging nong membusuk. HP boy doi bana maralapat sian Jogja satu Semarang sehat doi bana dang marungut-ungut si Elia. Amang inang hudok masalinai. Lanjutkan perjalanan hidup saudara. Bunak kola marungut-ungut nulum. Lanjutkan perjalanan hidup yang sulit sekalipun.
jalani saja. Serahkan sama Tuhan matematika kita. Kalau Tuhan yang kasih, percaya ada masa depan di tangan Allah, dan masa depan itu yang mau diberikan kepada saudara. Itu poin pertama. Jadi enggak usah ragu akan kehidupanmu. Mungkin saudara kehabisan stok, tapi Tuhan tidak pernah kehabisan stok. Jalani saja hidup Anda. Berapapun penghasilanmu amang, berapapun penghasilanmu inang, godang PAK kebutuhanmu porseyama, pemeliharaan Allah tetap berlaku dalam hidupmu. Itu makanya ada lagu kidung jemaat kita mengatakan, ku heran Allah mau memberi, terheran-heran hita. HP otik do na hujalo, boy do tutu pasikolaon akadak danak. HP nong moding amata, liling amata moding, ina nama balu. HP gok akatang jawab na geleng-geleng do pe SD, SMP, TK, buhado tutu Tuhan. HP sonari, halongangan madihilala, boy do kuliah B akayanakon. Dan kita pasahat ma tutuhani, songo dia penghasilanmu. Ima poin apa jolo? Poin apa dua hon? Ngapi ke menit? Oh 10 menit. Sada poin 10 menit, 2 poin 20 menit. Pajupang masih Elia dohot ina nama balu di Sarpat. Dungi marpangiduan masih Elia. Ale unang ma hita ma mereng ina nama balu di Sarpat, dohot ina nama balu di negara ta. Kalau ibu janda di negara kita Indonesia, ada yang kaya raya, ada yang setengah kaya, dan ada yang tidak kaya. Bahkan banyak ina nama balu godang ina nama balu di negara on gebe donatur, gebe mangalehon akasinadonganna, misalnya tuhuria manang tu bidang aka kemanusiaan. Ima melo di negara ta, ale melo di tonga-tonga ni hajahudion manang Israel molo targoar ina nama balu pasti pogos. Itu sudah rumus pasti. Dan adong ina nama balu di halak Yahudi namora daung, karena sudah ada hukum kejahudian tentang itu. Ingot mataring utus si Naomi. Dung mabalu ibana ima parumainna sirut, dung mabalu si Naomi sude artana dibuat pihak laki-laki hobar tu hukum ni halak Yahudi. Alani ina na mabalu di tonga-tonga ni hajahudion pogos. Itu sudah hukum pasti. Marpangidoan ma si Elia tu ina na mabalu na pogosan. Dan disuruh debatasi Elia tu halak na gok finansial na. HP tu na pogos do, tu na mabalu do. Bangido maibana lehon majo au air putih, air sitio-tio. Dungi magido maibana si panganon. Roma ina na mabaluon. Bah, haruau pe hahurangan do. Holan odo sagu-sagu diau. Molohu pangakamion rapdot anakokku marsogot mahate mahami. Lapatan na holanido bekalna, holanido stokna, dan adong bena asing. HP suruh ni di Batama si Elia tu sada ina na sekarat. Dan kita na sekarat. Yang besok akan mati. Enggak tahu lagi makan apa dia, karena hanya itu stoknya. Maju do ina dan babaluon down.
Apakah ina nama balu ini menolak? Tidak. Bain mainang. Adong do hatani di bata imanaking di Papua desa Pulopati. Dungi di bain iba nama. Dungi bere kita ma. Dung di bain si ina nama balu sian sarpaton di si mahalongangani. Di si adong action, di si adong tindakan, di si maro mujijati. Alani ro mujijat molo adong do tindakan siya kita. Dung dipatupai i mahalongangani. Enggak kehabisan stok dia karena berkat Tuhan itu. Suku-suku nuaeng tu hita. Ruas ni HKBP namar minggu Arianon. Isedo nama ngaleon mangan. Si ina nama baluido manang si Elia. Apakah Elia yang dikasih makan atau Elia yang memberi makan? Ahama alus mo kamanginang. Isedo nama ngalon mangan, ina nama baluido manangdang. Songon ragu-ragu hamu baho. Siapa yang kasih makan? Ibu janda ini kah atau si Elia? Ya? Ibu janda. Kalau saya katakan sebenarnya si Elia lah yang kasih makan. Andai kata Elia tidak datang, saya setuju dengan perkataan ibu janda tadi. Maka kami akan mati. Bagaimana kira-kira? Cocok? Jadi siapa yang kasih makan? Ya? Siapa yang kasih makan? Si Elia atau ibu janda itu? Ya, sudah dapat ya. Kita sering mendengar kita diberkati agar kita menjadi berkat. Wow, enak banget itu perkataan itu. Dipasu-pasu di bata hita asagabe pasu-pasu. Nuang turpukon madok. Tar pasu-pasu ina nama baluon. Mangaleon pasu-pasu ina nama baluon asa dipasu-pasu. Ibu janda ini memberi berkat dulu, baru diberkati Tuhan. Kita sering mendengar, diberkati Tuhan dulu, baru memberi berkat. Coba kita bikin yang baru inang amang. Kita menjadi berkat dulu, baru kita diberkati Tuhan. Amin. Nama balu na pogos do. Sian hahurangan na do iba na mangalean. Goda kita marpikir amang padita nami julo mamora maju hamidah asabu itu tu marsileon lehon tu huria adigan do hamau hamang gabe mamora HP Erik Fromm psikolog Jerman madok orang yang kaya itu bukan karena dia memiliki banyak, tetapi orang yang kaya mereka yang memiliki banyak, mereka yang memberi banyak. Poin apa dua honon rikot do dihita kamang kainang remaja na pasubulung gabi pasu-pasu maho asa terpasu-pasu. Bagaimana caranya amang pendeta nami hape pogos doau hurian itu hata mangalehon pasu-pasu dakkolan simunisik dakkolan arta, dakkolan sinamot, alai haburjuon mu pe, ngamangalon pasu-pasu hamu tu akahumaliang. Hata pasu-pasu pe, ngaberkat itu sadok halak. Bere kita ma, gudang do halak, dung sahat di jabuna, marlopit tangan martangiang tu debata, mau lihat ma Tuhan, pajupang do naking dot kor ama Immanuel, holan kata, pasu-pasu do na haruar gabe tar pasu-pasu wau. Holak kata dilian, kata semangat. Si Elia naking, ini udah hudok tuhamu, apakah si Elia yang memberi makan? Iya, bisa jadi juga. Karena apa? Karena si Elia dia menghidupkan. Ternyata ada misi Tuhan di situ
supaya Elia menghidupkan 2 jiwa yang mau mati. Itu makanya sebagai utusan Tuhan, bukan hanya pendeta, bukan hanya sintua, tetapi jemaat semua, sebagai hamba Tuhan, kita menghidupkan orang. Bukan berarti bangkitkan dari mati, bukan. Bagaimana saya membangkitkan jiwa, semangat yang sudah lesu, orang yang berputus asa, dari perkataan berkat, bukan perkataan untuk menghakimi, bukan perkataan untuk menghancurkan, bukan perkataan untuk membuli, tetapi dari perkataan berkat. Sian hatape amang inang, boy do gape pasu-pasu hamu. Mungkin orang tidak memandang kita, mungkin orang menyepelekan kita, tetapi justru dari orang yang disepelekan sekalipun, boy do gape pasu-pasu. Amin. Boy do hita. Alani suku-suku nuaing, bersediakah saudara terlebih dahulu menjadi berkat? Manang marpikir hamu inang 1000 hali, buah do gawe pasu-pasu, wow, apa songonot do, daw. Ingot marumusan nai, jolo mangalun pasu-pasu ho inang, hamu amang, asa gabe terpasu-pasu. Martang yang mahita. Mau lihat tema deho Tuhan. Takas widahami paninangyon parngoluon si Elia na posom. Majalo hagogoon. Idang alani si panganon na. Alay di ida si Elia do, isi do na mangalehon si panganon tu ibana. Imaho Tuhan. Nueng hami marsiajar. Dang alani sinadongan na adong dihami. Alam molo say marpikir hami tung mace otik do tutu gaji balajo manang penghasilan na hujalo hami siya na martiga-tiga siya na mangulak kaulaon tung mace otik do molo hubere kami maka pengeluaran na mace bahat. Alay matematika namin waeng hupasat hami matuho. Alaho do Tuhan na mga lehon na otiki. Songon ina na mabaluon. Songon si Elia na pasom na otik. Boy matuto di luar logika ni Jolma. Makorhon pasu-pasu na macibalga. Jala mangaleon mahami tutu, marsiajar mahami tutu laho mangaleon silehon-lehon. Nang pe gok hahurangan nami. Asa gabe halak na mangalon pasu-pasu mahami tutu. Sian hata, sian haburjuon nami, sian pikiran, sian tenaga, gogo, talenta, manang sinadongan, manang arta, manang sinamot. Asa gabe di pasu-pasuho hami. Ina na babalu sian sarpat nunga dibuktihon ibana. Halongangan bolo do tutu. Molo olo hami mangulahoni. Pos rohanami Tuhan sude ruasmon na marpungu di arianon di ramotiho. Jala gabe habaorani pasu-pasu ma dung bibege nasida hatamon. Pos rohanami Tuhan dang jadi hahurangan ruas na mga lehon silehon-lehon di tonga-tonga ni Huria. Nunga salpu tutu marpesta gotilon hakai pejok jaminguna salpu. Nang gosada pe ruasmon dang marhurangan ala ukap rohana sida manupahi ulaon pesta gotilon di hari minggui. Pasu-pasu aka perkerejoan, pasu-pasu nang akan naso dapat kerejo
na pasahaton aka lamaran pekerjaan, manang namandohoti ujian CPNS, pos rohanami, nahodo tuto mangaramoti, nasida ganup marsada-sada. Ramoti aka rosti huriam namar hagaleon di Pamatang, namar sahit na dirawat di rumah sakit manang pemulihan di Jabodetabek. Naong terdaftar di warta jematon, homa Tuhan na pamalupon parsahito nasida. Namar ulang tahun padongan caripeon dohot hatu tubuh di bagasan mingguon ramoti saluhutna. Naong pasahaton hamauliateon, tu pembangunan, tu sound system, tu huria, dohot tu bunga altar, sian ukap rohana sida do di pasahat ruasmon Tuhan ramoti saluhutna. Nang pembangunan na lagi bardalan nuaing, bagas ni akapad ditanami, pos rohanami akapartukang di pargogoiho, di padauho sian kecelakaan kerja, aka tim pembangunan na mengalui aka dana marhite proposal, todim mengarajai pikiran ng rohana sida. Gok akaulaw di tonga-tonga ni huriam Tuhan, dia kapartangyangan, dia kategorial, di PDO inahanna, di pertangyangan PHD inahanna HKP Jogja, dohot dia ka persiapan latihan Natal, nang di konven aka panggulan nagok tiki, saluhut na Tuhan holan hupasat hai ma akaulaw di tonga-tonga ni huriam tu tanganmu nagugui. On mahami ruasmon, dia jupang nami Tuhan hamaolon, dia ke keluarga, di parukilon suami dohot istri, na toras tuyanakon, pargogoi nasida, lehon jalan keluar. Na masihol di pasu-pasu para nakonon, tung mauwas nasida Tuhan, satu sonari, toktong nasida makirim, toktong nasida dang loja martangyang, dang loja mengelek-elek, dang loja nasida Tuhan. Lau mangidohoni tuho, rap dohot hamin waing, ukap maamang, lehon maditikina, papos rohana. Dia ka angginami na posubulong naung tikina tutulahu berumah tangga, naung dapat umurna, lehon matuhan, si rokap ditodina. Tuhan, songinang di hami ruasmon molodung ulak kami sian tonga-tonga ni gerejaon. Ramoti mahami di pardalanan, dot akatamu nami. Manang tu dia na sida mulak, tu Jakarta, tu Tangerang, dohot tu luat na dao. Di darat manang di udara pe, pasu-pasu nasida. Rap dohot hami di bagasan hai pason matutupa Jepang dot aka keluarga. Ale Tuhan, onma tangyang nami, panggiduan nami, hobar matulomoni roham. Mari te Yesus saya martangiang. Amin. Hatani Tuhan, lau pasahaton peleata pesalmen 50 esa 14, pelehon matude bataha mauliateon jala garari ma aka baga-bagami tu natu mimbul marede hita uhut pasahat pelean. Jesus.
yakon mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amana mina di banua gijang, ho do haroruan di saluhut silun lehon na dingkan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami pelian nami tu ho. Sai jalo may gabe uap na khusus di colom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pelianon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tudim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami. Mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amana mina di banua gijang, sai pinorbadi ya maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut molomoni roham, di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dose dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Dihamuna amanami nanami ruas ni HKBP namar minggu di Arianon. Jadi adong do tutu naing patupaon ya kaya na kota sekolah minggu laho mangido mangelek tuhamua kena tua-tua nami tuhamua kau makna inong na bapak na opung na nang boruna tulang na sude matahe laho mangaleon tutu akas sumbangan dana manang dukungan ala naing marpesta Natal tutu akaya na kota di bulan Desember. Alani unang maju pitor mulak kita tabege majolo tadikmati majolo edi puji-pujian sian sekolah minggu HKBP Jogja. Laos hami tutuna martugas madok selamat hari minggu madihita. Roma ka yanakon nami sekolah minggu. Shalom, selamat hari Minggu, Opung, Amang, Inang, Kakak, dan Abang.
Perkenalkan, saya Korin Hutahayan, selaku Ketua Panitia Natal Sekolah Minggu Yogyakarta tahun 2024. Puji dan syukur atas anugerahnya kita boleh berkumpul di hari yang dikuduskan Tuhan ini. Saya berdiri di sini untuk meminta doa dan dukungan dari kita semua untuk kelancaran Natal Sekolah Minggu. Besar harapan kami agar kita semua di sini dapat mendukung kegiatan pencarian dana untuk Natal Sekolah Minggu ini. Oleh karena itu, marilah kita saksikan penampilan persembahan pujian dari Sekolah Minggu. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Horas.